Online. Salut tout le monde, salut ku basanzwe badukurikirana kuri chaîne ya television online kuri Bros TV mu kiganiro Bros Activity. Kuri micro ni jewe Alain Derrick Iradukunda. Ego, ndabibutsa yuko mugira subscribe, mukongera mukagira partage y'aya mavideo kugira n'abandi batandukanye bashobore kuyabona. Ntarandiriye, uno munsi natumiye bamwe mu rwaruka rusanzwe rukiye mu ishirahamwe PSI. Nabatumiye kugira tuyage ku ruhara urwaruka rufise mu bijanye n'irondoka rijanye n'amagara meza. Ego, baraza kutubwira byinshi, baratubwira n'umwidondoro wabo naho baje bava, hama tutangure tuyage. Ntegeye ku mukobwa, salut. Salut. Mumeze neza? Ego, turashima nama. Ego, babita bande? Anyita Ncumi Violette. Ego, Violette, karibu cyane mu kiganiro Bros Activity. Ncenja ku muhungu, salut. Salut. Mumeze neza namwe? Turashima Imana. Ego, babita bande? Je nitwa Bosco Nkuru Nziza. Ego, Bosco Nkuru Nziza, karibu cyane mu kiganiro Bros Activity. Ego, mu ntango turabanza tubabaze, mbega madatahura PSI ni iki? PSI ni umugambi w'ugwaruka we utanga inyigisho ku vyerekeye amagara meza. Yego. Ego, Violette, nawe ni kuvyumva? Ego, nuko nyene. Ego, PSI ngo ni umugambi ujanye ni n'ugwaruka. N'ugwaruka. N'ugwaruka, okay. Murakoze cyane mu kwico kw'iyo mpano, kw'iyo nsiguro muduhaye. Ca twinjira mu kiganiro nyezina. Nagomba ndababaze, eske ugwaruka rufise uruhara nyabaki mu bijanye n'irondoka rijanye n'amagara meza? Ugwaruka rurafise uruhara runini kuko na cane cane ariko ariko rukunda kugwa mu ngorane. Bisigura ko rero iyo ugwaruka rwitayeho inyigisho zijanye n'ivy'amagara meza hama zikarutahura, zirashobora gutanga izindi nyigisho Burundi rwaruka, hama bakamenya ukuntu bitwara, bakirinda ingorane zoshobora guhura nazo. Murakoze cyane. Violette, ugwaruka ngo goba rufise no kuvuga ikibanza inyabaki mu bijanye n'irondoka rijanye n'amagara meza? Urwaruka rurafise ikibanza kininiya kuko nirwo rushobora kuja imbere n'abandi rukababarira mu gihe baba barose inyigisho, rurigisha urundi rwaruka kugira rumenye ukungene rushobora kwikingira kugira ntirugwe mu ngorane. Ego, murakoze cyane. Urumva yuko urwaruka rufise uruhara runiniya ku bijanye n'irondoka rijanye n'amagara meza. Ego, ndabandanye ndababaza ikibazo. Bosco, hari intererano cyangwa hari akantu wobwira urundi rwaruka ku bijanye na dufate basi nka exemple wowe ushobora gutanga nka témoignage uvuga ati jewe kuva ninjiye mu mugambi PSI maze guhinduka uku n'uku n'uku? Murakoze. Hama kuva umugambi wa PSI uje ngaha iwacu muri komine Bubanza, ihinduka ryarabaye kuko twagiye turiga ibijanye n'ivy'amagara y'abantu, tukiga igituma ugwaruka rusama inda zitifujwe. Ivyo vyose tugenda turavyiga ko turiga ingaruka mbi, hama kugeza uyu munsi rero nkuko twatanguranye n'urundi rwaruka, twahavuye tubona inyishu nyezina dukwiye kugenderako, hama turahakora n'icigwa. Kugeza ubu n'urundi rwaruka turaruha impanuro bivanye natwe n'inyigisho twagiye turaronswa. Ego, murakoze cyane. Violette, bakunda kuvuga ngo abakobwa ngo ntibakunda ngo kwitaho ibi bintu, cyane cyane nk'uwo mugambi wa PSI. Abakobwa n'abantu cyane dukunda kubona yuko ari abantu bakunda kubinegrija. Wewe ni kuvyumva? Oya, kuko muri uwo mugambi harimo n'abakobwa kandi batari bake baraza bakumviriza inyigisho. Kiretse n'ibyo barashobora kuvuga ati turabe ukungene indero y'urwaruka yifashe. Ego, ndabyumva yuko bo ndumva yuko Violette avuga yuko n'abakobwa batimiriwe. Mbega hoho mu bijanye umugambi uraje urashitse mu rwaruka, urwaruka ruwakira gute? Mwebwe mwawakiriye gute kugira mutangure muwinjiremwo? Vyagenze gute? Hari uwundi yoba yarababwiye? Bo twebwe baki umugambi ugishika muri komine, ico gihe baje bavuga ko hakenewe abantu cumi, 15, ba 15 bo muri Karake na 15 bo muri Krife. Hama ico gihe haraba ayo haca haza abantu benshi, mugabo ico gihe rero ko mubwo haje abantu benshi. Bataparuvanye kuronka abantu 30 nk'uko aricyo gitigiri bari bakeneye. Hama inyuma yaho turatorwa mu makomite kominale, hama jewe nza gutorwa nk'umuhanuzi wa komine. Maze kugenda uko rero, inyigisho zimwe twaratangiye kuzihabwa, hama turatangira kumviriza ibiganiro bigwa ku radio ku vyerekeye amagara meza. Kugeza ubu rero n'urundi rwaruka rero rutari muri twebwe, iyo tubonanye turabatumira, hama tukabaha inyigisho natwe tuba twatahuye. Yego. Mbandanya mbaza ikindi kibazo: eske uwo mugambi uri muri komine Bubanza honyene cankwe uri ku rwego rw'igihugu? Murashobora kubidusigurira, Violette? Oya, nturi muri komine Bubanza honyene, no mu yandi makomine y'Ububanza arimo, mugabo si yose. Umengo uramaze kugira mu makomine Musigati, Bubanza, umengo na Mpanda. Yego. Ku bijanye no kugabangana kw'ibitsina, no kuvuga dufate nk'iyi migambi nk'iyi, baravuga ati turakeneye abakobwa bangana uko, turakeneye abahungu bangana uko. Muri mu mugambi wanyu ico kintu coba gihari? Yego cane. Ni kuvuga bakitubwira ati muze mutore komite kominale, kubera ko muri iyo groupe yacu hari hasanzwe harimwo abakobwa 4 n'abahungu 6, baci bavuga ati reka abakobwa bazotogwe ase nkani purusa, abahungu ase nkani purusa. Hama ico gihe rero ca turagira égalité. Kugeza ubu rero twahavuye dutorwa nka komite kominale ibice 50% vy'abahungu na 50% vy'abakobwa. Ego, murakoze cyane. Violette, atakabanga karimwo, ngira arashobora kutubwira, nawe uri muri iyo komite yatowe? Ego. Usanzwe ujejwe iki muri iyo komite? Umu trésorier. Ni ubabikira no kuvuga uburyo bwabo, sivyo? Okay, Violette aratubwiye yuko ari umu trésorier, kandi ni ikintu ciza cyane kubona imigambi nk'iyi aje kandi n'abakobwa bakayitaba, mbese bakabajana no mu makomite asanzwe ari muri iyo migambi. Mbe ku bijanye no kuca mutanga, muraronsa inyigisho, none inyigisho mwe muca muziha urundi rwaruka gute rusanzwe rutari muri uwo mugambi? Izo bamaze kudutora, baci batubwira ko tuzokorana n'utwara amavuriro mu ntara ya Bubanza hamwe na musitanteri wa komine Bubanza, kugira ngo noneho inyigisho bazoza baraduha natwe tuzadushikiriza urwaruka rwo mu mitumba itandukanye igize komine Bubanza. Ni kuvuga rero ubu iyo natwe twumvirije ikiganiro cerekeye ivy'amagara meza kw'iradiyo, twe turatahura, hama tukandika, tugakora n'ibibazo, natwe tukaca tubishikiriza abandi nkuko natwe tuba twabitahuye. Gutyo impano twahawe canke ubuhinga tuba twatahuye muri ico kiganiro, abandi bakagira nte bakabutahura. Ego, urakoze cyane. Uratubwiye ikibazo ciza cinza ngaho ndababaze n'ikibazo. Uratubwiye yuko mwama mwumviriza ikiganiro kw'iradiyo. Ico kiganiro ni nyabaki? Tube classe. Ni ikiganiro citwa Tube Classe. Tube Classe gifasha iki ku bijanye n'umugambi wanyu? Bifasha gutanga inyigisho mu rwaruka. Umva nabo nyene batanga inyigisho mu rwaruka mu bijanye n'irondoka rijanye n'amagara meza. Hoba hariho ico muhejeje kumviriza cyangwa muheruka kumviriza? Ego. Cavuga gute? Cavugiye ibijanye na sida, umugera wa sida. Okay. Cyo twinjira muri ico kintu nyene kijanye n'umugera wa sida. Umugera wa sida ni ingwara kandi ikunze guhitana abantu benshi, haba muri Afrika cyangwa ku isi yose. Kandi ni ingwara yatanguye kwitaho n'amashirahamwe akomakomeye ku isi kugira ngo uze gufasha mbere amashirahamwe aze gufasha mu kugira bawugwanye. Muri PSI umugera wa sida muca muwugwanya gute? Musensibiliza abajene gute kugira bashobore kwirinda umugera wa sida? Bo uko twebwe uwo mugambi tuwigisha, nkuko natwe twaronkejwe inyigisho, twahavuye duhabwa inyigisho zerekeye ukwihangana. Ukwihangana niko twashize imbere, kugira ngo noneho nimba ari byo tubona umenga biratugerageje, tuvyihanganire. Bidakunze naho, umugambi wa PSI uraturonsa ama prudence, arizo classe, hama kugira ngo noneho uwo bidashoboye kwihangana akoreshe iyo classe mu kwirinda caciza arico sida. Ego, murakoze cyane. Muratubwiye yuko uwo bidakundiye urihangana, muga bidagukundira akoresha prudence class. Mbega Violette, prudence nje nk'ubu ndayikeneye, no ndayisanga hehe? Uyisanga barayidandaza nk'aho mu makiyosike, cyangwa ukaja aho ku mavuriro. Ego, Bosco yambwiye yuko umugambi usanzwe ubaha ama prudence class. Mbeje ndayikeneye ubu nyene, birashitse nyene kuko nanjye byananiye kwihangana. Ubu nyene ndayikeneye, nce nza kuyikura hehe? Oya. Umugambi urashobora kuyimpa cyangwa ndaza kuyigura kwa kundi nshobora kuyigura? Ubuya ushobora kugenda ukayisanga nko muri crack. Mu kuvuga mu kigo CRAC, abo ma prudence basanzwe bayatanga. Tubabwira abajene yuko mu gihe byabananiye kwihangana, murumva yuko umugambi PSI waje kubatorera ikibazo hako mwandura umugera wa sida mwotuma mwikingira, ariko uwo bikundira yo kwihangana kuko nico kintu ca mbere kirinda umugera wa sida. Ce tubandanya gatoya, umugambi PSI uraje, mbega urongowe n'abandi, n'uwa leta, ni ishirahamwe ryigenga canke? Umugambi PSI Burundi ntitwovuga yuko wigenga, kuko ni umugambi ukora ku isi yose, hama ugafatikanya na leta. Yego, mu vyerekeye no mu ntwaro urinjirayo, mu vyerekeye mu magara y'abantu ukinjirayo. Ni kuvuga rero umugambi PSI Burundi ntabwo ari ishirahamwe ryigenga, oya. Ego, murakoze cyane. Mbega Violette, hari urwaruka rwoba rumaze kubitura ku nyigisho mwatanze rubabwiye ati mwarakoze cyane, inyigisho zaradufashije? Bo baba bababwiye ko inyigisho mwabahaye zari zerekeye iki, zabafashije kuki? Nka kenshi ni nko ku nyigisho usanga zerekeye ibintu byo mu butinyanka. Benshi barashobora kuba basanga bafite ingorane zitandukanye, mugabo ugasanga baraharonkeye nk'inyishu, bakunze kumviriza muri ibi biganiro. Ndabyumva cyane, murakoze. Uravuze yuko ku byerekeye ubutinyanka hari abajene benshi bamaze kuza babitura bababwira ati mwarakoze cyane ku nyigisho mwaduhaye. Mbega mubyigisha gute? Ukungene tuvyigisha, barashobora gutanga nk'ikiganiro, twe tukumviriza, hama tugakora ibibazo. Hama dukoze ibibazo tuba twarumvirije ukungene ko muri ico kiganiro baba baratumiye abaganga, natwe tukaba twumviriza inyishu batanze. Nk'uza kunyitura ko yamba naramenye inyishu batanze, nanje niyo nca ndamuha ati nyamba wewe bigenda uku, bimeze uku, uya urashobora, nyamba ufise ingorane urashobora kuja kwa muganga, bimeze uku n'uku. Okay, urakutubwiye ikintu ciza cyane yuko hari abaza kubitura ku bijanye n'inyigisho namwe muba mwararonse, mukaca murashobora kuca mubasigurira ingene boca bavyigenzamwo. Ntawo none muhanura kugira ashobore kuza? Yego cane, ahubwo nk'urwaruka nka rwinshi na cyane cyane rwegereye ngaha muri komine ya Bubanza, uko vyogenda kose iyo bishitse ugasanga hariho abagiye barahura n'izo ngorane, boza baraza mu kigo CRAC i Bubanza, hama tukagira impanuro tubahaye nk'uko natwe twazironse, kugira noneho ingorane bohuye nazo ntibazosubire guhura nazo. Yego. Urakoze cyane, Bosco. Mbega Violette, ingorane ni izihe, ingorane zikunda gushikirwa urwaruka ku buryo binakwega n'impfu rimwe rimwe, bagasha bamwe baranihebura bivanye n'izi ngorane zijanye n'irondoka rijanye n'amagara meza? Ico ni ikibazo kininiya kandi gisanzwe gihanze, sindovuga ngo ni igihugu cacu, gihanzwe n'isi ico kibazo. Mbega izo ngorane zikunda gushikira urwaruka ni izihe mu bisanzwe? Umugambi PSI uri kuraza wigisha urwaruka yuko izo ngorane ari ingorane zisanzwe kandi zishobora gutorerwa umuti. Akenshi urasanga ari nko gutwara inda batifuza, canke n'abandi nabo ugasanga bariko banwa ibiyayuramutwe. Ego, murakoze. Watubwiye ibintu by'inda zitifuje n'ibiyayuramutwe. Bosco, wese ndakubaza ikibazo kimwe, ku mugihe Violette nza kumubaza ikindi. Bosco, nza kumubaza ikibazo c'abahungu basanzwe bari mu biyayuramutwe. Muri PSI mubigisha gute abo bajene? Dufate nk'uwabinyoye, je nabinyoye mu bisanzwe, cyangwa wowe wabinyoye, mugabo umujene asanzwe muri PSI araje kunyigisha, anyigisha kugira ndabihebe cyangwa kugira bo ndabigabanye, nico dukeneye gutahura. Mbo uko nka jewe nshobora kukwigisha, sindakwigisha ngo ugabanye, ahubwo ndakwigisha kugira ngo uhebe burundu, kuko iyo bishitse umujene akaja mu bintu by'ibiyayuramutwe, icya mbere arashobora kwankana n'abavyeyi, icya kabiri akagira ingeso mbi mu kibano, icya gatatu akankwa n'abantu bivanye n'izo ngeso mbi aba yaritayemo. Yego. Mu mugambi PSI baba barigishije ingingo mwogenderako kugira ubwo rwaruka niho wamwigisha ashobore kumva yuko ari ikintu ategeza guhindura muri we. Yego cane, umugambi batubwiye, batubariye ko mu gihe uwo twohura n'urwaruka runywa ibiyayuramutwe, icya mbere ni ukwama tumwiyegereza iminsi yose, tukamuba hafi kugira ngo noneho yirinde ivyo biyayuramutwe. Icya kabiri tukamubuza kwama ku marigara y'abanywa ibiyayuramutwe. Kubw'ivyo rero arahava afata ingingo nyezina akareka kunywa bya bintu bituma aboneka nabi mu muryango. Ego, murakoze cyane Bosco. Violette, nce ndakubaza nawe ku bijyanye n'indya zitifujwe. Abakobwa benshi, sinovuga ngo nibangano ko cyangwa no mugabo, benshi muri bo barakunda gutwara izo nda zitifuje, cyane cyane muri kino gihe hagezweho ibintu iterambere ry'amasinema n'amafoto atandukanye ku mbuga ngurukanabumenyi, basanga bariko barabibona ivyo bintu ngene abandi babayeho, ugasanga nabo bagiye mu bintu, muri iyo ngeso y'ubuhumbu. Inda zitifuje, kugira muzigwanye muri PSI mugenda gute kugira mwishobore kwigisha urundi rwaruka izo nda bazirinde mu bisanzwe? Urashobora kubaha impanuro. Na cyane cyane urasanga barateguye nk'inyigisho, bakaba babarira ingaruka ziri mu kuja mu ngeso mbi, bakabigisha neza, bakababwira ati niwagenda ugakora bijya aya uzoshobora gutwara inda utifuje. Muri icyo gihe rero urashobora kwihangana cyangwa ugakoresha agakingirizo. Ego, urakoze cyane Bosco. Ndakubaza none, hari abajene, hari urwaruka, ko ndabizi ko urwaruka rwinshi ubu uya rumwe ibiyayuramutwe, mbere hariho na bamwe bamwe byamaze konona, usibye yuko bamwe bariko barabivamwo, hari abo tubona ariko barabivamwo. Eske PSI hariho uruhande ruto iyo bifisemo kuri abo bariko barabiheba? Twoshimira mwebwe kuba ivyo urwo rwaruka rumwe rumwe ruko rurabivamwo. Ego, icya mbere umuntu yoshimira PSI yaje mu Burundi. Hama icya kabiri, twebwe turafisemo uruharana cyane cyane kubera nk'ubu hari urwaruka rwinshi rushingira ntabivuga ati PSI imaze gushika ngaho ibubanza, urwaruka rw'abaronse inyigisho natwe zaradushitseko, kugeza ubu bahavuye bafata ingingo baraheba, ubu bameze neza kandi baratekanye, nta ngorane bafise kubera inyigisho twagiye turabaha. Urakoze cyane Bosco. Violette, hariho umwe wewe uramaze kubona hari abaza bakwitura bakubwira ati warakoze cyane, cyangwa umugambi PSI warakoze cyane kuba waraje ngaha aya ibubanza kugira usubire kutwigisha, kuko bamwe twari muri ibyo ngeso y'ubuhumbu muga twarabihebye tutaratwara inda tutifuje? Ego, bariho benshi. Ego. No, ubu baraje bakwitura, urashobora kubashimira, cyangwa baraje bagushimira wowe nyene bakubwira ati warakoze cyane kutubwira? Baje bavuga ati nukuri mwarakoze cyane, kuko sinabikoze ndi umwe. Ego, murakoze cyane Violette. Hama ndangiza gatoya, ndabasaba kugira mutange impanuro, mwongere musigurire n'umugambi PSI ku bantu batawuzi. Ndahera kuri Bosco. Umugambi PSI Burundi ni umugambi wigisha ku bijyanye n'amagara y'abantu. Ego, hama uwo mugambi nturi mu Burundi gusa, uri mu gihugu cyose. Hama hariho n'ikiganiro Tube Classe ku vyerekeye urwaruka nyene kivuga kuri Buja FM. Ego, ku bice 104.2. Rero uwo mugambi PSI Burundi wajeguwe noneho kugarurira urwaruka kugira ngo ntiruzimire canke ngo ruge mu ngorane, arico gituma PSI Burundi yaje nk'inyishu mu bibazo vy'abajene. Ego, uratubwiye ko kuri Buja FM ni ku wa kangahe, isaha zingahe? Ku wa gatanu isaha 10. Okay, urumva yuko ikiganiro Tube Classe gisanzwe gishikirizwa ku munsi wa gatanu isaha 10 kuri radio Buja FM 104.4. Violette, wewe ugerageza gusigurira gute ugwaruka umugambi PSI, wongera utanga n'impanuro ku batarawitaba uwo mugambi ko bashaka kujamo, kugira ugwaruka mube benshi ku bijanye n'uwo mugambi, kuko niho mwaba benshi bizotuma izi ngorane ugwaruka rugira mu bijanye no kunywa ibiyayuramutwe cyangwa gutwara inda batifuje, mbese no gukwega umugera wa sida bigabanuka? Wewe wotanga impanuro gute, wosigurira umugambi PSI abatawuzi gute? PSI ni umugambi waje kugira ufashe urwaruka mu bijyanye n'irondoka rijyanye n'amagara meza, cyane cyane nibyo kenshi bashingirako. Rero ntabwo tuyumviriza kuri iyo radiyo gusa, oya, ni Buja FM na Izere FM, ngo natatsindi ntayo nibuka neza. Numva n'abo baba batahora bumviriza ico kiganiro, bamaze kumva bazoze bumviriza, nabone bazohakura inyigisho. Ego cyane, urakoze cyane kutubwira yuko. N'abatoba barumvise izo nyigisho bashobora kuzumviza ku radio, kubera ko umwanya ari mukeyi, nawe atobitura ngo muje en groupe, bashobora kwitura ka radio mugabo bakumviriza izo nyigisho kugira zibafashe mu buzima bwabo bwa misi yose. Mugabo Bosco, mwe nk'uwo bashaka yoca basanga hehe ubu nyene? Uwo dushaka acaza kuri CRAC Bubanza, kuri lycée communale aho bitwa kwa Mambre. Ego, niho musanzwe mukorera. Niho dukorera. Ego, Violette, niko uwo bashaka, yaba umukobwa, nk'uwo umukobwa aragushatse, umukobwa azoraba iki kiganiro akumva ati burya rero twari nahise ikibazo mugane nabuze abantu ndagitura, ndamushatse, ndiko ndaja mu buhumbu cyangwa hari ibintu ntabona neza mu bijanye n'irondoka rijanye n'amagara meza, wewe woca gusanga hehe cyangwa yokwitura gute kugira ashobore kumubajana mu bandi mushobore kumufashiriza hamwe? Ni mu kigo CRAC. Ego, musanzwe mwese mukora mu kigo CRAC, niho musanzwe murangurira imirimo mu bijanye n'izi nyigisho. Ego, ndangiza rero ndabashimira cyane, ndashimira Bosco. Murakoze. Ego, Bosco, ndagushimiye cyane kuba wadushoboye kutwitaba muri kino kiganiro Bros Activity. Hama nce nja kwa Violette, ndagushimira cyane kuba nawe washoboye kwitaba ubutumire. Namwe murakoze. Ego, murakoze cyane. Iki kiganiro yari ikiganiro Bros Activity gisanzwe gisha kuri chaîne online kuri Bros TV. Muri micro mwari kumwe na Iradukunda Derek, inyuma ya kamera twari kumwe na Frank Bis. Ndabibutsa yuko mugira subscribe, mukaca mugira na partage kugira abandi bashobore kuronka izi video zitandukanye zisanzwe ziriko ziraca ku rubuga rwa YouTube, kugira tubandanye twigishanya mu buzima butandukanye. Murakoze.